Тыл этээччилэргэ холбоһуом диэн анаабытым. Тиэрдэ биэрэн кэбистилэр. Так, бу кинигэ үрдээх, мөккүөрдээх, үрдээх ыарахан үөрэтиигэ, үөрэтэргэ үрдээх ыарахан темаҕа анаммыт кинигэ. Ол гынан баран, мин бу кинигэни ылан бараммын сүрдээҕин астынным диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, баччааны дылы историк хараҕынан маннык монографическай таһымнаах үлэ бу тугуҥҥа анана илик диэххэ наада. Именно как личность быһыытынан уонна кини саха историятыгар оруолун көрдөрүүгэ анаммыт итинник үлэлэр билигин дылы суохтар. Хотя Тыгын туһунан хоруйбуттара ыраатта. Итинникитигэр үчахтан ааста. Кэнники эмиэ ол гынан саамай улахан ну, суолталаах үлэни Окладников, академик Окладников хаалларан турар. Онон бэйэҕит билэргит буолуо. Мин деталларын кэпсээбэппин. Ол гынан Тыгыны кини сахалар ыраахтааҕылара диэн ааттаахпыт. Открытие Сибири диэн монографиялаах ол онно ааҕыстык суруйбута. Атын үлэлэригэр более-менее сдержанный оҕустук суруйан турар. Ону манан этиилэригэр ааҕыстык суруйан бу сахалар ыраахтааҕылара буолбут киһи государствоны сотору саҕалаабыт киһи диэн көрдөрөн турар киһи. Ити вывод да соһуччу оҕус этэ, соһуччу оҕус этэ. Тоҕо диэтэххэ, Тыгын диэни вообще Тыгын ох личность курдук көрөллөр этэ үстэ. Бу личность оҕото бу титул диэн ааттыыллар. Маннык киһи оҕо маннык киһи төрөөбөтөх, маннык киһи ылбатах диэн кэпсэтии баар. Онтон итигэ кэнники бу советскай учуонайдар үлэлээннэр Тыгын историческай личность эбит диэн. Аан улахан ситиһии ол. Докуменнарга баар. Уонна саха преданияларыгар, историческай преданияларыгар баар олох историческай личность уонна историяҕа улахан оруолу оонньообут личность эбит диэн ити суруйан тураллар. Ол гынан баран бу кинини маннык биир туһунан хайысханнан маннык туһанан личность быһыытынан көрөөһүн суох этэ. Ол иһин мин бу кинини интэриэһиргээтим. Уонна Андриан Афанасьевич улахан ситиһиитэ диэн этиэхпин баҕарабын. Улахан ситиһиитэ диэн кини итиннэ баар бу билиҥҥи дылы биллибит информацияны, араас сведениялары, это, конечно, историческай переданиялары уонна аҕыйах да буоллар онон-манан кыбылла хаалбыт документальнай источниктары булан ону ситимнээн үөрэтэн бу киһи портретин оҥорбут диэххэ баҕарабын. Уонна оҥорбута интэриэһинэй. Бастаан мин бу Тыгын ыһыаҕа диэн ааты хайдах ылыммат курдук туттубутум. Ол тугуй диэн. Онтон буоллаҕына кырдьык бу ааттар курдаах удачнай буолан таҕыста. Мин толкуйдуурбар тоҕо диэтэххэ бу ыһыаҕы Андриан Афанасьевич натуралистическай описаниены биэрбэккэ, идейнэй хайдары ис хоһоонноох ааты биэрбит. Бу тугунан аатынан Тыгын ыһыаҕа диэн. Тыгын ый санаатын кини идеятын да диэхпин сөп. Идеятын хайдары көрдөрөр символ курдук бу саха улуу былааһынньыга норуотун сомоҕолуур эҥин күүстээх общественнай явление быһыытынан. Итиннэ кинини Тыгыны кытта Тыгыҥҥа сыһыаран ити көрдөрбүтэ олус интэриэһинэй. Ити эмиэ улахан ситиһии буолар. Иккиһинэн буоллаҕына, мин хоруйбут тылын-өһүн сөбүлүүбүн. Андриан Афанасьевич бу биһиктэн историктартан биир улахан уратыта диэн буолар кини үчүгэйдик суруйар. Кини үлэтин ылан ааҕыахха сөп, ким баҕарар ааҕыан сөп. Интэриэһиргээн, хайдах оннук истииллээхтэр, киһини аахтарар гына суруйар. Оттон бу биһиги үгүстэрбит аһара оннук ити онон-манан сылдьан академическай истиилгэ үөрэнэн хаалбыт биһиги ноччо үлэлиин интэриэһиргээн аахпаттар диэн этиэхпин баҕарабын. Онон бу киһи үрдээн интэриэһинэй суруйар, ол ол истиилэ үрдээн тоҕолоох диэххэ наада бу дьон өйө-санаата сайдара билиитэ кэҥииригэр кэҥииригэр эҥин кини тугун Мачанов дэгини билэрбит буолуо. Ол киһиттэн бу саха учуонайдарын барытын тэпсибит киһилиигинэн. Олох кими да сыаналаабат этэ. Ол гынан баран дьэ сыаналаабыт киһитэ бу Андриан Афанасьевич. Дьэ мин ону үрдээн төбүлүү истибитим уонна үрдээн таба туппут этэ. Вот как раз кини буруйарын дьэ билиҥҥэ учуонай Эдэр да буоллар, бу маннык олус үчүгэй дик суруйар учуонай таххан эрэр эбит дьэ олох үрдүк ситиһиилээх эҥин историк буоларыгар баҕарабын диэн тыл этэн турардаах. Ону мин эһиэхэ тиэрдэбин. Ол элбэх киһини хайҕаабатах киһи уонна Үгүс даҕаны ассыылкалары барыта эҥин чаҕыл эҥин араас буолааччы. Вот. Онон ити сыанабылын мин ылынабын уонна киниэхэ ити сыанабылыгар холбоһобун. Ити ыһыах диэн ааттаммыт олус үчүгэй диэн эттин өссө Ыһыах сомоҕолуур күүһүн, ыһыах Саха норуотун национальнай идея буоларын хайдары бу тыгын атын кытта сибээстээбитэ эмиэ олус үчүгэй диэх баар. Онон ити бу үлэ үрдээн интэриэһинэй буолсу ааҕыахтара да диэн мин оннук саныыбын. Ол гынан баран бэйэм санаабын эмиэ этиэхпин наада. Бу үлэҕэ мин баҕарыам этэ хараба бастаан кини аатын хайдары уточнигына хабаата. Тоҕо диэтэххэ туох баар нуучча докуменнары во-первых кини Тынина диэн ааттанар. Тыгын диэбэттэр. Тынин. Аны мен саха үөрэхтээхтэриттэн ыйыталаһа сатыыбын. Бу тынина диэн тылы нууччалыы суруллубут, документ суруллубут тылы сахалыы хайдах биэриэххэ сөбүй диэн. Биир да киһи үөрэхтээх киһи доктордар да бааллар, академиктар да бааллар, кыайан быһаарбатылар ону. Тоҕо диэтэххэ, мин интириэһиргээбитим диэн туох Тыгын диэни суруйан боростой буолла диинэ тынина диэн диэн транскрипция биэрэр. Холобура, Долганнар ити Бүлүү төрдүгэр олорбут уон тыһыйа Дыгынча диэн кинээстээхтэр. Ону баран ити үрдээн интэриэһинэй буолла. Үрдээн интэриэһинэй буолла. Тыгын дуу, тыҥыына, тыҥыына диэн. Итини хайдах сахалыы биэрэххэ сөбүн диэн сатаан санаабатым. Аны иккис боппуруоһунан тыгын олох туһунан. Дьэ, литература эҥин араас, бары мнение баар, эҥин араас диэн буолуо. Тыгыны бары бу Туймаада хочотугар олордоллор бары. Ити олох сыыһа, сымыйа диэххэ наада. Ити окладникаттан болоттон хааллар. Онтон олор передачаны суруйдаҕа. Онтон окладника була аҕастык суруйбута олох Туймаадаҕа охсуйбута диэн Сайсары таһыгар олорбута иҥнээбитэ диэн турардаах. Ол, конечно, олох сыыһа ити. Бу Туймаада кини дойдута буолбатах. Тыгын дойдута Эркээни. Туох баҕарар өттүнэн сиэдиинэн эн көрдөххө, Барыта Эркээни диэкки хатар. Оттон манна буоллаҕына кини сиэнин туга да Ника Ник убайа да вот убайа Ника олорбут манна. Онтон Никаттан буолан кини уолу Ириккэ биэрэр илдьэ хаалар бу Туймаада хочотун. Онно дьэ ити төрдүн биир сыллаахха Головин Эйигу кытта кэпсэтэн киниттэн көҥүл ылан манна тиийэ бу остуруок тутар. Ким өйүк биэрбитэ уонна манна олохсуйбутун туһунан араас докуменнар бааллар, в том числе мин эмиэ саҥа докумены булан турабын, 16 сыллааҕы документ. Вот дьэһээтэй ирдээх ходуһатын хаһаактар охсон ааспыттар онно үксэн төттөрү ылан турар. Бу олус улахан билиҥҥи өйдөбүлэр улахан ходуһа буоллаҕа. Вот. Онно ол кини бэйэтин ити өйүк олоҕо буоларын ити эмиэ туоһулуур. Онон олох ити бааҕы окончательно туруоран билигин киинэ устулла сылдьар да Аршаков киинэ устар. Ол онно эмиэ туохтан хайдары тиэрдэн мин Андриан Афанасьевичтан ыйыппытым ону. Ону тиэрдэн ол онно хайдары туох киллэрэн уларытыы киллэрэн историческай чахчыны көннөрүөххэ баар. Тыгын да эркээн улуу хочо эмиэ. Сорохтор типа турдаата биир Хаҥалас кырдьаҕаһын кытта көрсөн балыыһаҕа ыытан кэпсэппитим. Онно этэр ким тыгын тугу олоҕо онно Эркээнигэ баар. Ону мин оттон Эркээни олохтуу кыайан билбэппин, инньэ ханан баар уонна ким онно туохтаабытын олохсуйбутун иһин үчүгэйдик туохтаан подробно ыйыппатаҕым. Ол гынан баран кинини олоҕу билиҥҥэ да онно баар, ону биһиги билэбит диэн эппитэ. Вот ити ити вопрос эмиэ сүрдээх интэриэһинэй. Онон итини эмиэ уточнить гыныахха баар. Уонна үһүс үһүс баҕам диэн. Андриан Афанасьевич киһигэр Баар туох диэн. Бу сахалар кочевой норуоттар. Курдук киһилик. Баар мин ону кыайан өйдөөбөтөҕүм буолла. Дьиҥинэн сахалар олох кочевой норуот буолбатахтар ити просто ыраахтааҕы докуменыгар кочевой норуоттар разрядтары киллэрэ сылдьыбыттара. Кинини ол, конечно, быыһа этэ. Ону уже 16 үйэҕэ Хаҥалас же киһитэ Сопрун Сырханов тыгын туга туохтан Екатерина киирэһэйдэн Екатерина Вторая киирэһэйдэн олох дакаастаатым. Инньэ гынан кини депутат аатын ылан. Onun ити ити вопросы даже Сопрун Сырханов быһаарбыт Уже оччоҕо ахсын үйэ. Ону буолла биһи баччааҥҥа дылы дьэни туохтаабыт дьэ или полуоседлый диэн ааттыыбыт, или кочевой дииллэр үгүстэр. Олох сыыһа ити. Мин бэйэм ити туһунан специальный статьябын мен турабын. Киһиргээн эттэххэ, ол статьябын, ол материалбын саха биир улахан учуонайа Петр Георгиевич Соколов диэн доктор хайҕаабыта уонна өрө тутарда. Ити боппуруоһу Василий Николаевич эрэ быһаарда, бэркэ быһаарда. Онон саха норуотун кочевой норуот курдук көрдөрөр, даже итиннэ чугаһатар даҕаны улах сыыһа диэн ааҕар. Ити туһунан саха улуу дьоннору холобур ылбыттара, холобура кылгастык этэр буоллахха, Дьүпсүнтэн бырааттыы өр уола уонна аҕата Афанасьевтар, Петр Афанасьевтар, ити Никифоров туруулар. Олор эмиэ туох төрүттээх убедительный маатык суруйан тураллар бу сахалар олох оседлый народ. Ол иһин диэки сири сир боппуруоһа миигин олус кытаанах иҥин. Онон ити боппуруостары эдэр эмиэ Андрей Афанасьевич эниги туохтарыгар эмиэ үчүгэйдик көрө толкуйдаан толкуйдаан. Сөтүгэр да этиэхпиний манна мин сөтөгүл этэбин үлэттэн сүрдээҕин астынным уонна кини бу кинигэни уһуйаанын уота тыгын туһунан үлэлээбитэ ыраатта ити Николай Иванович ити туһунан эттэ ыстатыйалардаах уонна кинигэлээх монографиялаах. Эмиэ да Тыгын туһун, Тыгын үйэтин туһунан монографиялаах. Онон бу Андриан Афанасьевич Луговикова биһиги ааҕааччылар уонна даже бу специалистар улахан махталбытын биллэрбит киниэхэ. Уонна уонна туох бу үлэни хайдах гынан салгыыра да хайдаҕа диэн баҕалаахпын кэҥэтэн эҥинэ это Аны туран ити переданияларга олоҕурар. Кини осуна онтон атын источник буол. Ити переданиялар кини туһунан олох былыргыттан бааллар сахалар истэригэр. Холобура,